Dulu, di sebuah desa terpencil, ada sungai yang terkenal angker. Warga sekitar menyebutnya Sungai Arwah. Setiap malam Jumat, terdengar suara perempuan menangis dari arah sungai. Padahal tak ada siapapun di sana. Konon, puluhan tahun lalu, seorang gadis jatuh ke sungai dan tak pernah ditemukan lagi. Sejak itu, siapapun yang berenang setelah maghrib akan hilang tanpa jejak. Beberapa warga yang selamat mengatakan mereka sempat melihat sosok perempuan berambut panjang menarik kaki mereka dari bawah air. Suatu malam, seorang pemuda mencoba menantang mitos itu. Ia datang ke sungai saat malam dan menantang makhluk di sana. Esok paginya, hanya sandalnya yang ditemukan di tepi sungai. Basah, tapi tak ada tubuhnya.